Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 10 tarík Ogost 2024, cónibar. Duniya bórot asé de nosóli asóli Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Háñsorotor asól motolob óilde Allaye maincólla toksim goijjé dé císor uore ektelaf gorón. Motolob Allar hókumor ultha gorón, ziyánor sáza Allar torfóttu mutaim goijjá, híyanot tuñí aññí Ruáingga zati foijjí ehón. Háñsorot gorí Arkanor inkilabor dhái 9 Okthubor 2016 walaré borbad goríbolla bóliyaré 18 tarík Januari 2023, Ruáinggar borbadir dháiye no manline zero pointottú Ruáinggaré tobá borbad goríbolla Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé ek bosór mehénnot gorí 1 miliyonor uore 2017-or híjrot walaré borbad gorí baade arekbar 6 mac lóti óiye dé Arkanot zai fura Arkanoré Ruáinggar koumoré borbad di aigiyé goi. Giyé dé azadi dibolla Ruáingga zatiré, mogor Ruáingga zatiré azabot diyaré aigiyé goi. Bangladecót Mog bagiré Bormar hókumotoré modot gorí ziyán gelde 70-75 bosór gorí no fare, híyanoré mukammol gorí diyé. 1942-or lóti Mongdu thaunoré honó ducmone borbad gorí no fare, 5 tarík Ogost 2024-or mazé borbad gorí diyé. Bangladecóttu elan gorí aiccé dé Arkanot Ruáingga zatiré azadi gorí dibolla, mogor Mog bagiré azadi gorí di Ruáingga zatiré borbad di giyé goi. Ek raitot 300-or uore Ruáinggar masum bacca, maiyafuain, bura maincóre cóhid goijjé dé kessú nomuna só. Fúno, duniya bórot asé dé Ruáingga bái boin beggúne sirif ekkán wakiya. Fua ibá, saidor mazé bom baijjé dé eçé, ibá giyar fuaré, jambu asé dé, electric duainna, ítar bái Zualinga asé dé, cúñço fua, cúñço fuar fua né, family tiye gura murgi tobade, íte mar bukor mazé zinda accíl dé, íte yó tura mura dera hái, íte mar bukor mazé accíl dé. Sára rait accíl dé. Bábi saibo cóno. Manúic, beggún manúic mara, family, ítar family mara, mar bukor mazé accíl dé. Ítattú ki ki laiggíl hono bo rait, híba haçai di. Keén laiggíl hono bo ítattú. Ki óiye íta hoóidde no faribo bála. Endilla aró házar házar nomuna ehóno nafot doijjar mazé holla báiccé Ruáinggar sirif masor dóilla. E 5 tarík Ogostor raiti íbar mazé Mongdu thaunor fosínttu doriyar sorot ferar bútore e zalem terrorist Mog bagiye 1 gónthar bútore 600 Ruáinggar masum bacca ókkol, maiyafuain ókkol, bura manúic ókkol hondilla tokolif di cóhid goijjé dé, Arkanor tarikor mazé 1942-or lótiyaré lagatar Ruáingga ókkoloré cóhid gorát asé, endilla thal thal házar házar Ruáingga ókkoloré, mogor tamam rekódhoré fissá nigiyé goi. 5 tarík Ogost 2024 Mongdu thaunor uore sirif Mog bagiye zogorai diyé dé, haçi félaiyé dé, dhoóñr hátiyar mariyaré bráñc goijjé dé, híyattu aró bicí doriyar cíkar boni giyé goi. Ze maincé azadi dibo hoi azabot diyé, hítara Arkanot azabot dibar fúañti fúañti doriyat laimme gái. Doriyat lami monzakka zendilla mone hoó héndilla zulum, no loi aiyédde, but loi aiyédde, manúic ínoré dóri dóri goijjé. Kessúre dhahañthi lutmat gorí eri diyé, ar kessúre dhiyat nizai bon gorí raikké, ar kessúre mari félaiyé but dhufai di, ar kessúre oinno torika loi mari félaiyé. Manúic zeéñtte fisóttu zalem Mog bagir guli, muúntu doriya, hétunot Ruáingga zati biyúñc óiyaré zam maijjé nafot doijjat. Ze Ruáingga bái boinainde 2016, 2017-re borbad goijjé, 2024 5 tarík Ogostor mazé aiyaré manúic ín honnín ziínor kofonoré kobul goijjé, gulamiré kobul nógoré, hók loti jan diya foré buli hoiyaré tíail dé. Ahér nizor koum añárálla aiccé Bangladecóttu, zodi tará jan di faredde óile añára tarár fúañti wokto kiyá di nofarí, hén hoi. Sóiyi parti, sóiyi manúic buli buzíyaré aijja endilla ekkán sobok hásil óiye fura Ruáinggar historir mazé. Yad rakíbo, hát nosole. Ek raitot 350-or uore Ruáinggaye jan kurbani diyé, yárbaade ehón foijjonto 200-or uore doriyar mazé cóhid ói giyé goi, 500-or uore Ruáinggar eddinor mazé jan cóhid óiye. Ar manúic ín honnín ziín taalim yafta ar tamam ciz fottí ekkán beggúnottú aró behétor sóholot accíl. Ar ze manúic cóhid gorí felaiyé, ar ze manúic doriyaiye há felaiyé, beci issá Ruáingar maiyafuain ókkol taalim yafta, Ruáingar jouwan ókkol taalim yafta, digiri hóldar, mastor ókkol, ar taalibe elóm estudent ókkol, ar thiañ foicá wala códor ókkol, cúnar duainna óti dhoóñr dhoóñr tijarot wala ókkol. Duniyar mazé oinno maincólla musibot ailé ek dhák noóile ek dhák háribolla kúla táke, mogor Ruáinga zatir nosibor mazé sairó dhákottú ducmon, héçe aró ottú nizor koumor ducmon. Ruáinga zatir bái boinainde biccác goijjé nizor koum hísafe, aró musolman hísafe, hétolla kaid ókkole hoiyé dé, tuáñra uggúa munafek ar uggúa ducmon. Sula gorá foredde óile ducmon loi goró, munafek loi nogoijjó. Lofzó íba duniyar mazé hánnak núaiyé, zedún kaid ókkol asé, beggúlune lofzó híbaré hoiyé. Lofzó híba azadir tehrikor lofzó. Duniyar mazé rabar sára bout kessú cis ói fare, kaid sára bout kessú cis ói fare, mogor inkilab azadi honóttor mazé kaid sára, rabar sára aái nofare. Aró duniyar tarikor mazé Ruáinga zatir ducmon uba zibáttu honó mozahab dórmo nái. E Mog koum ibá endilla jahel, endilla hótara, endilla hóraf de ziyánor honó misal nái. Fottí hoyek bosór baade baade Arkanor Ruáinga ókkolóre endilla gorí kotlam, jenosaid, nosol kuci gorédde. Ek ek torika loi ekbar ekbar. 2012 mazé hodúr Ruáingar boro boro lidar ókkol, boro boro taalim yafta manúic ókkole hoil kiyamotor nomuna. Endilla zulum, endilla haça mara, kotlam duniyar mazé yar age dahá no za hén hoi hoil, mogor nizor hotarore nizottú asór no, keéngorí koumottú asór óibo, keéngorí ducmonottú asór óibo. Duniyar mazé ekkán dolil asé dé, kaid, lidar, zimmadar, rahabar uba, zibár zubanottú niyolode ek lofzor mazé dui maáni, ek maáni nizor ducmonolla uggúa uggúa mizail etem, ar uggúa maáni nizor koumolla sokun thánda. Dil sokun ode kúci lage dé motolob buzí fare. Héndilla uggúa kaid zetodin foijjonto ze koumor uore mutaim no, hétodin koum íba duk fat táke, zulumot táke. Ar zodi foida óiye dé óile, híbar nokca kodom no sole dé óile, yíayo duk fa zulumot táke, ziyán tuáñrar nosibor mazé ehón óiye. Duniyar mazé hodún endilla ham asé, ziínor kodor nogoillé Allaye sáñza de. Fúnoiya buzíya bái boinain beggúnore, assalamu alaikum.